O te vivia lava e toe whaatalo watu le mai mo mai le tunu le nei fiafi o le aso lulu o leo to ai tunu mai le whainga malanga Samoa. Ia, a o tātou whaitau I tūla ai, I le whamana tuina o le KERISIMASI o le nei tūsanga lua whelua sifuma lima, peo ni e le tātou wholunga, ia, ma le sa wholau o Samoa. Vi ia mwhaafatia le tū o leo o tātou o le mai, ia, le nei fiafi. O le pola nei peo na uta ua I le pōna pō, o le a tau lunga ai, le pōla kalame o PESEPESEGA o le KERISIMASI, I lunga o le tautua le nei alau NUSTV. O le mawhai o na taulungaina ma whaiu, ia e le au whaipese a le mtanga luenga o leo, o le whalipui ma leo la toe fua taina, ia wafo iso la tu sao le tāru pōla kalame le nei tu sanga. A le amatalia le tāru pōla kalame I vaenga e masani ai ma PESEPESEGA, la tuatu le avanoa ia e le fionga stasio leo satini saunoa e foi wa le saunoa nga amata tala le tāru pōla kalame lau fionga Filipo Iloilo. I le awa tele, o te tula iai ma le whaaloalo. E o wholo whātu, ma whaatalo whātu. Soafa manu malo Iesu Keriso, le tua e whaavai iai Samoa. Le mai moa whaafonga lau fionga I le au mamalu o le malo, ma le masiofu. Fionga I le pāle mia, ma le mamalu o le pāle mene o Samoa. A o le ainga sa le vi, I so se fata whaitau langa. O le utu vāo na sa iri atu I le atua mo se manuia o si o tātou atunu. Ai meise, o le awa o Samoa, o lo o mai moa ma whaafonga tāpua I mai. I so se ta whao le nei kolope. Tā lofa lava. La taum whai atu, se sao la na fionga le komisina ma le mamalu le pulenga. O le mtanga alwenga o leo, fale pui ma le ola toi fuata ina. Si o tātou vivi I ma whaafetaia le alofa ua liu tino o le atua. Ngā luenga ua ia whaailoa mai ai. Le moni o lona alofa. A toa ma lona whaamaoni I whanau o tangata. E ala I le whanau mai o le pepe fou. O le pepe I petele ema. Awa ua whanau mai mo I tātou le tama. O ia o le tupu na valo ia. O ia o le tama o le folanga. O le perenise o le file mu. O ia o le whaola o tangata uma. Tātou vi ia o ia, ma whai pesenga I lona suafa. Ma ia tātou whamanu atu I lo tātou o tua. Wa awhio mai e whaola, ma mafuta mai tātou. I le nei KERISIMASI, o le whanau naunga o tātou loto, ina ia ofo ina atu, I lo tātou o lii ma lo tātou whaola. Mea lofa e tatau mo le tua, se o tātou tatalu. Le tuai, o le o le mana umalava, o le viinga ma le whane tanga I lau fio. Mātou o atu lava ma le wha maua lalo I o luma I le nei e fiafi. Se ia mātou whaia le taulanga pese I lau fio. Whai lea ma mātou vi inga ia te oelo mātou utua. O wai au lava o na wha ne ina oelo mātou matai. Mātou tatalo I lo wanganga. Ina ia whapenau na wha uina I mātou se awala whapitoa. Au mātou osi le nei taulanga pese ia te oe. Ia whaia mau vi inga. Ai awalava mo mātou tangata. Ma futa ina I mātou lau file mule ali ie. Ma ia tu mawatu mea uma ia te oe. Nei se ia oi le whaavavau lava. Amen nei. O le atomu atu le whaawiwhianga mtanga luenga I le fiafile nei, ia e peo na iei se tasi o pese mai le tu spese le kalisia e whakasa, tu atu le mana, si mai lau mai moa.
mtanga luenga leo le fou ya la tau le whawhiawhia e Paul Kalame whapenei me se foi o lunga le tele o televise. Tele te usanga o loa foi te usanga o tautua ma whawhiawhia ma pese le tele o Paul Kalame whanga solo e tu tono lo tata o tunu. O leo utapena maila o pese le viafile nei le lato pese o whaingoina ua afio mai oia. O le pepe o le KERISIMASI e tele o na whaalangina, e tele foi o na whaalupenga, o le pepe o le saolotonga, o le pepe o le file mu, o le alo, o le tua, o le Emanuelu, o le tupu na valo ia. E whapena foi Samoa, Samoa o le atunu e whaolaina, o le o Samoa foi e whaavai le tua. Ma e tasi le tua e tātou te ifo ia i o le tua na whaia le amatanga se i o le ngāta anga o ia na fuafoa le langi male lalolangi. O ia su le tupu e whaavavau, o le pese nā leo tā pena mai ai, leo whai pese le nei viafi.
O le tātou anga i atu, ia, mo nisi o tala fau o le Kerismasi, o le Christmas News. O le whetū, o le tasi lea o ta iala i le whanau mai o le fo. Se tasi fo i lea o wainga tā ua, o na o ia sa ia whailoa mea uma sa tupu. Ala lea i le whanau mai o tātou whao. Le popa ia, nai roa i le whetū, le ana pupula mai, i le tū i mātū. Twinkle, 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 Little star. twinkle, twinkle, twinkle. Le whetū o le ale mea nā lai o na e mumu ma pula i le pō lea ni whanau e le ni whao. Na o pupula, e whailoa ai le meo lo whanau ai le pepe o le Kerisimasi. Whetū, Io, sa e wa ai i le anga i mai o le au mākoi. na o matamata e le oifo le umakoi, e sa ili le pepe, ma whaonga mai lo malama lama. E fia tu una malama lama i lau pula. E tolu ma le awha. O sa vai o polu a pori mamanoni. Io, Whetū, io. o whea o le a e toi ngoto i ai. O le a o ngoto i foi pulotu. Ile me olo i ai o nganga. Talo vai. E se si fe auna e sau mo e Whetū. Io e. O le fe au na o sau mau. Io tau popula atu le malama lama. Ina ia malama lama i me o pongi sa lo fia to tele o i ai le vai tau o Kerismasi. O le asanga pupulu latu le Whetū. Ala i PESEPESEGA. O loo a wai i le temuri. O ele pese asa. O le vaenga. O le Eu leo. malu le malu. Fapula atu malu malu. Whetū. Fapula atu malu malu. Alu loa manu e le i do ka o e leo leo. Fapula atu ya sai. Fapula atu ya sai. Pa Whetū. O le nei Kerismasi, ia, o se tasina o whatunga leo ta pena mai leo pese, o le alangina e le tamitai a pese la wiloa foi te tono le tunu ia eme toala e teru, a wā se whatunga ma whaawiwhiatu le mai moanga Samoa.
tape mai le pese leo le fiafile nei e tau lunga lo latu po ia wa le tau lunga ino le po kalame o PESEPESEGA o le KERISIMASI o le nei tusanga i le fatunga ma le pese o whaingoina pe pese fia whaatamilo i le la au KERISIMASI. O le naua mai mo mai le tunu i le sao tau o le na le ngate siu fofonga a o tanga mali foi le mai moanga Samoa. Pe ona ye ta penanga matanga wenga i le fia finei tau lungai le pol kalame o PESEPESEGA o le KERISIMASI lua felus fulima. A le fa mai na ta pol kalame le fia finei ya ya ta le avetele ma le fa lolo vala o toai la ufionga le tomete pule po la ufionga le prestene te fisa patila malua amoso le tanti universite o Samoa. Mo lau sauna ngā utu e tāpuni alo iai nei pol kalame. Utsfatala fatul mai moanga Samoa nei e fiafi. Mai lava I maunga tele se I pa ia maunga isi. Tulou na lava. Tatou taunu mai vai tau al KERISIMASI. Ol vai tau tatou te whaamanata whaatasi ai whanau mai ol pepe fo al KERISIMASI. O Yesu Keriso o ia ol pepe nvalu ia. O Samoa. O se atunu Kerisiano, mai whaavai le atua, o I nal whaavai papol tatu watunu. O tawa foile na nepo kalame, sa tamwhai ei au whai pese sa whaafiafia, ma o la tau langi vi ingo le atua. Na ia le ngata langona whaatasel vai tau o asa fiafia, a ia matua I whaamau sali iail taltonu, ma le whaatua tua sa moe le atua, a wal tatu manuia.
o le afiafi nei, o le awhai o le pokalame le NUS TV, o PESEPESEGA KERISIMASI, o le nei tausanga lua afe lua lima, e pei o na mai moa ai Samoa. E mole atuai le anganga le whaaftaitele, e au whai pese samwhai an whaafiafia nei tausanga, ma tanga luenga mwhalapoto tonga al malo, a sosim sosa yete, sai nane al kolisi whaafaife au I piula. Lo o tau a wail nei po kalame nei tausanga, o whai lea whaataita inga ia I tātou uma, ina I o tātou maua loto tasi, ma le anganga le fia, a wal whanau mai al pepel KERISIMASI. I whai ia o masui al fono whaatonu, po lenga ma le au whainga luenga atoa le Universite ao Samoa, e moli tele atuai whaamanu ianga I si o tātou atunuu. Ia maua e Samoa se KERISIMASI fia, ma se tausanga fōu manuia, I le alofa ma le anga lei o le atua. Merry Christmas and Happy New Year. Mo le atu le ngā ngal whaaf te tele lau whionga le tamai te pule po lau whionga fo I le prestene tu sai ma lau saunonga ai meisa le whaamanuianga mo le anga to Samoa I le KERISIMASI le nei tu sanga. Ia mai ai fo le tau tanunga I whapena se manato le tala pol kalame le whiawhi nei mo le atu ai le ngā ngal whaaf te tele I la to u mo lava o mtanga luenga o whaaraputonga ai meisa fo le kolisi whawai whiau I piula tu sai ma lau tau sao. E le tala pol kalame o le nei tu sanga noa whelua se fulma lima o mawalunga ma tūma ti ai. Ia le pol kalame le NUS TV I le nei tu sanga ia mawalunga fo I le vi ingo le tua ala I se tātou au unanga vi ia le li meo mo whaiona o tātou whaia au le nei whiawhi le mai mo mai o tātou tunu e mo moli te le atu whamunianga le tātou pol kalame ia I le atunu o ilanga I atu I le whamana tuina o le KERISIMASI le nei tu sanga maua se KERISIMASI manuia ma se tausanga fau fia ai whamua mua le saunga le mu ina ia o tātou maua whaatasi le fia I le whaamai ina o whiau mga wenga o le nei fo I te usanga la tuia. Au ne ngalo le aso atai au, la toe wina tuai, ia le toe whaasala wina a tō lava, o le tātou pol kalame o PESEPESEGA o le nei tu sanga, mai lava I le aso mua se ia o mai I le pōnei. Manuia te leo whaasaunga Samoa, manuia sauni ngā lotu, manuia le whaamana tuina, o le KERISIMASI I le pō le vailuanga nā nei, manuia fo I tā whaonga ma malolonga le atunu I le whaeunga le nei tu sanga. Whaasoi fo ia.